Oh, hello guys, good morning. Solo, don atum. Kadokave ta mepun phan lang bo. Dingthelo kadokave ta mepun phan lang bo. Lalo don marli atum, penang arni dinglo neli video vanlongle di. Lalo, lasi pini nanglitum aphan apor chelongsi video abang nangvanpilo, lapen peri nangpaklang ponpo nanglitum aphan pini sitame. Jo, don marli atum, pu ibong abang pini nanglitum aphan pen mane kachingki chethanji doji tang ho. Pini keningjeji lasi arjuji nang de. Kardom, don marli atum. Alam abangke doi masa la puja nanglele aphrang aphrang hormu keme ta nangle dolo. Lapen ke hormu kesik ta dolo. Lapen offer pekok ta me doji. Lapen la puja nanglele aphrang aphrang si nelitum abang laso offer abangke mo nangpaklang ponpo, pi ponpo lasi la September achiklo, laso achiklo lo ha. Laso achiklo angbong malom ke nelitum laso abangke pen ponpo, apa. Kadokave sitame, labang aphansi chiningrilo, lapen ke la ning hang pute la offer pekok sitame pon do, ba ning hang atum abangke la adami le nangji sitame, adami pekok sitame do, lasi nanglitum kopi ma, nangli ning hang, lake dak long ponpo, lasi kadokave sitame, dak bang pet non, bang ik non, long ponpo, kardom. Oh, lalo don marli atum, pekok abang sai di. Jo lahai pekok. Oh, lalo don marli atum, non abang pulo tangte hedi. Neli along customer banghini kevang do, lasi neli along pen pekok chenam pon. Laso pekok kenam pon along nangtum aphan mane neli kulat kevang pen koson ma nangtum aphan nangpachethan ponji pu ya le. Si nangtum nanglang pon si ning thelo so alam aputhak. Customer pen kopisi nangthan ponji ma, mane non ason hormu pekok nangchenam pusitame ador keso ma, ador kekom ma, ma koson ajat ma mo nangtum aphan nangpathan pon nang. Lasi customer ahin pen arju pon thu nang laso alam abang de. Acha, ani. Nangli neli along pekok nangnam koson lo, mane dor dam aputhak ke. Oh. So-o ma, mane isi nangning hang are ateng tong mane long ma. Oh. Nangning do pekok lo di? Ya. Oh. Acha, ante ne ador nangpudun ke mesen lo ma, ma so-ong chet ma, ma kom-ong chet koson ajat? La ne ador ta kom lo. Chok lo di? Nangning ateng pen long lo bo? Oh, long la. Oh. Lo. Lalo don atum, lasi kadokave ta la neli kulat along nangpahumriji aphansi ne chiningrilo. Kulat abang ke dak lo, Dokmoka Market, Teron Store. Kadokave ta nanghumri tha. Lasi ador adam pusitame nangtum la-an matha re nangne. Neli la adjust dunji. Lasi kadokave ta nanghumri po pusi ning thelo. Non abang pulo tangte ilitum festival ta nangle angdeng nangle bomlo, lapen puja pusitame nangle mati di. Lasi hormu mokha pusitame akhi mesen mesen stock dolo, lasi kadokave aphan ta chiningrilo, nanghumri po pusi. Lalo. Lasi pu ajirpi abang ke lalo jo. Lapu abang nangmen chethan tha te. Nangmen Mirduki Ronghangpi. Nandalin Ronghangpi di. Ante nang la pekok pon amalik abang so nangmen ke? Oh, neli men ke Rubina Ingtipi. Acha, nat pen ne kevang ke? Oh, neli rong ke, ne ke Bokolia he. Anke ne non charli bom ke dak Thongnokpi lo. Oh. Ne si first year avelang, anparke ne non kedo ke lapu Kiri Rongphar arong si do. Oh, acha, acha, acha.